þarftu að láta gera við tækið þitt. Við bjóðum upp á ókeypis greiningu. Engar símtalar eða ferðir, við sækjum beint að dyrum þínum og skilum. Áður en við gerum við sendum við verðtilboð og höldum áfram aðeins með samþykki þínu. Einfalt, gagnsætt og faglegt. Tengill í lýsingunni. Fyrst skaltu tryggja að ryksugan sé slökkt og tengd af rafmagninu. 1. Findu rétt verkfæri, þú þarft skrúfjárn og nýjan gatill sem samhæfur við Dyson 11. 2. Taktu gamla gatillinn af, notaðu skrúfjárnið til að losa skruftnar sem halda gatlinum á sínum stað. Passaðu þig á að skemma ekki aðra hluta ryksugunar. 3. Settu nýja gatillinn í, settu nýja gatillinn á réttan stað og skrúfaðu honum í, gaktu úr skugga að allt sé rétt sett upp áður en þú skiptir rafmagn. 4. Pröfaðu tækið, tengdu ryksuguna aftur í rafmagn og prófaðu að virka gatillinn. Ef allt í lagi, þá ertu búinn. Ef þú lendir í vandræðum skaltu ekki hika við að leita að ókeypis greiningu hjá sérfræðingum. Þeir bjóða heimasækja og skilaþjónustu, svo þú þarft ekki að fara neitt. Einnig geturðu spurt verðtilboð fyrir viðgerð ef þú þarft frekari aðstoð. Í lokin, passaðu að viðhalda ryksugunni reglulega til að lengja líftíma hennar. Þarftu að láta gera við tækið þitt. Við bjóðum upp á ókeypis greiningu. Engar símtalar eða ferðir, við sækjum beint að dyrum þínum og skilum. Áður en við gerum við sendum við verðtilboð og höldum áfram aðeins með samþykki þínu. Einfalt, gagnsætt og faglegt. Tengill í lýsingunni.